Tapasada marwata, tapuji matwata siat buku ede, nomor 45, ayat sada 22. Marhite-hite gorni de bata ama, dohot gorni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni todi porbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amin. Marulupolo maho jala marlas ni roha, alebo rusion, aidama, na Roma au maringanan, di tongah-tongam, ninna Jehovah. Haleluya. Martang yang mahita. Alea manami jala di batanami, namad do mole hati dohami tuho, sian hak nasa rohanami, ala disuruh anakmu Tuhan Yesus Kristus, napaluan hami siat dosa, dohot hamatian, upangi dohami, sepatiur jala rajai mahami, rohanami marhiti todi perbadai, asa unang rohanami mida hamatian nai, urupi hami, asalamu terdahami, ibana raja nangroi, si sobaw ni sadok jolma na dilihat portipion. Amin. Mari dimaita. Amen.
Tangion hamumpa pati ni debata ima pati parjulo 110 pati parjulo ahudo jahoba debatam ninna debatata dan jadi marakup aha benonmu debatam pati paduahon dan jadi kanonmu jalarang jadi sumanonmu manangah na dibano gijang dohot na dibano tonga dibatongon rodi bagasan aek na ditoruni tano yang goso tunggai besi sebaun manang sioluan pati patuluhon dan jadi dohonon gorni debata yang goso ture dalanna ayona humna do sogut akan namar siniang di gorna pati papaton ingot hamuma parbadiaun hari minggui dina nomari ma ulahamu nasa silonmu alayang gore papituhoni hari paradiana ni Jahoba di Batam doi dan jadi homangula yang gona sadari manang anakmu manang borum manang naposom lai-lai manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi sini hutan halap pena mangibati hutam adina nomari do di toppa debata langit do tano do laut do nasa isina dungi maradiar do ibana di hari papituhoni di bahini do ubahen na di pasu-pasu di bata Jahoba hari paradanai jala di parbadiai pati palimahon ikon pasangapommu do na torasmu asa mertua ho jala liling mangulu di tano na nilehon ni Jahoba di Batam diho pati palimahon pati papat paunopon unako mamunu pati papituon unako mangalaku pati paulon unako manako pati pasiaon unako olo makatidakon hatan sututu maraloho dongat jolma pati pasapulon dan jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dan jadi halangan ni roham dongat saripe ni donganmu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lubuna manang hudana manang dia pe ugasan ni donganmu bihama padok ni debata taringot tepati nasapului odo ahudo Jahoba di Batam ninna debatata pargogo na suatu dosan jala parimas siluon ni dosan yama matua pinoparna rodi sudut papaton rodi sudut papituhon pinoparnya akan nasugoro hadiau alai asido rohaku diaka namar ribu-ribu akan namar holong ni roh hadiau nasumang ngalosi patiki imasana atong ramangidogo gumita to depan di bata lau mangulahon na bartu pati nei ali tuan di bata sai pargugoi mami mangulahon na bartu pati ni amin bar demeta Topoti marusata tu ada poni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di bono gijang horona patupahon hasusani dosa dihami halak na dangolon marhite-hite anak kakolongan ni roham saya si maroham dihami akan mengarsako dosa nami saya sahabi mati bagasan rohanami hasisani dosa nami lehon matuhami todim nabadiai
asa unang ganggu rohanami di asini roham, alai asa hot rohanami marhapur siau tuho, manggotapon nasa dosa, dohot roha portibion, nasa aso pasatami diri nami tuho, gabi pilihan na mangulu, jalan abadia, marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringot to hasisani dosata. Songo sitong na mangulu ahunin na Jehovah, tung na solomodoro hakumida hamatiannya perjahat. Nalomoro di roh kumida hamula ni perjahati tumadikod dalanna asa mangulu ibana hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Tapuji Tuhan ta. Epistel di Minggu Tasadarion, iman natar surat di buku Rom 15, ayat pitu sahat rodi 10 tolu. Rom 15, mamuka mesian na pitu sahat rodi 10 tolu. Tajah mamargati soring, sian hami na perjulu. Di bahini masih jakonan mahamu, son pajakon ni Kristus di hita, bahen hasangapun ni debata. Alai pasangap akka si pilibegui ido di debata alani asi ni rohana songon naung tersurat alani ido di pujiokku ho di tonga-tonga ni akka si pilibegu jala edde honoku ma goarmu. Jala dina asing muse, puji hamu matuhani, sude hamu akka si pelebegu, jala pujion ni saluhut akka bangso maibana. Alai gokma di basa-basa debata, napuna pak kirimoni tuhamu, ragam ni halas ni roha, dohot dame di bagasan hapursiaon, asalam sumurung hamu, memakirimon binargogon ni todi perbadia, imasana, martua maakan at mangion hatan ni bata, jalan nau peopsa. Amin. Tapuji Tuhan ta.
tidakon mahapor siatai songon nani hitina tidakon idongata sapor siar di sadok portipion ra mahita maddo a porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan natmo palangi do tano a porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai iman tinubon ni si Maria naga begabia satot di perbadia andorang suabubua ido tuhata na tumaun na bernit di panghuman ni silatus na mati terpajal lo ibana di hau pinarsila na tuat tubano toru dung di tanom na mula mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo la hundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pai mamula sogo tu tanoon mangumi halap na mangulu do na mate a porsia to di perbadia ngalorong sara huria na badia huria to para Kristen akan na badia do datai na madok mula mangulu sogo daging halak na mate do nyangaluan naro sudah amin tabigi matiting ni huriata di bagasa saminggon. Tabegema dikting HKBP Tamarunang di Mingguta Sadarion tanggal 10 Desember 2020 sada. Angka Romawi na parjolo na marragam. Sada goar ni Mingguta Sadarion ima minggu apet paupaton topik minggu Immanuel labatanna dongata madebata manang Allah beserta kita. Napa duahon hasil rapat jemaat HKBP Tamarunang. Rapat jemaat HKBP Tamarunang berjalan dengan baik pada hari Minggu tanggal 12 Desember 2021 yang lalu. Adapun hasil ringkas rapat jemaat yaitu A. Persembahan tahun 2022 tetap yaitu minimal Rp900.000 per tahun. B. Di tahun 2022 gereja akan melaksanakan pertangyangan wilayah dengan ketentuan sebagai berikut. 1. Pertangyangan wilayah bergilir satu wilayah setiap minggu. 2. Yang datang di pertangyangan wilayah hanya jemaat di wilayah itu saja ditambah dengan perhalado HKBP Tamarunang. 3. Tidak ada kor kategorial di pertangyangan wilayah. 4. Pertangyangan wilayah dimulai di bulan Februari 2022 tiap hari Selasa jam 19.30 WITA. C. Di tahun 2022 gereja akan melaksanakan 2 kali pesta, yaitu yang pertama, pesta pembangunan tahap pertama di bulan Mei 2022 dan yang kedua, pesta ulang tahun ke-13 dan pesta Gotilon di bulan November 2022. D. Kebaktian sekolah minggu atau tatap muka direncanakan di bulan Februari dengan tetap menjalankan protokol kesehatan. E. Biaya sewa pemakaian gedung sekolah minggu dan tempat parkir adalah sebagai berikut. Yang pertama, biaya sewa yang masuk ke kas huria sebesar Rp750.000. Yang kedua, biaya kebersihan Rp250.000. F. Kolom diakonia di warta jemaat mulai tahun 2022 dihilangkan dan digabung dengan kas huria. G. Tahun 2022
akan dilaksanakan periodisasi pemilihan pengurus kategorial dan seksi di tiap Dewan Koinonia, Marturia, dan Diakonia, serta seksi pembangunan. H. Tahun 2022 akan dilaksanakan basar sekali dalam sebulan yang dilaksanakan tiap wilayah mulai bulan Februari untuk mendukung dana operasional gereja. I. Tahun 2022 akan dilaksanakan PA atau pendalaman Alkitab untuk kategori lansia. J. Tahun 2022 gereja akan membentuk tanggap bencana. Ketiga, membayar persembahan tahun. Diberitahukan kepada semua jemaat agar melunasi persembahan tahun 2021 yaitu Rp900.000. Berikut persentase jemaat per wilayah yang sudah melunasi persembahan tahun yaitu: A. Wilayah 1, jumlah jemaat 20 KK yang sudah membayar 13 KK, persentase 65%. B. Wilayah 2, jumlah jemaat 33 KK yang sudah membayar 21 KK, persentase 63%. C. Wilayah 3, jumlah jemaat 44 KK yang sudah membayar 21 KK, persentase 47%. 4. Ujian katekisasi CD. Diberitahukan kepada semua pelajar CD angkatan tahun 2021 bahwa gereja akan melaksanakan ujian tulis dan ujian lisan. Adapun jadwal ujian yaitu: A. Ujian tulis Minggu 19 Desember 2021 jam 17.00 WITA atau jam 5 sore di gereja ini. B. Ujian lisan bersama dengan orang tua Minggu 19 Desember 2021 jam 17.30 WITA atau setengah 6 sore di gereja ini. Yang kelima, perayaan Natal. A. Di Patupa Huriat Tado perayaan Natal ama ina di hari Rabu tanggal 22 Desember 2021 masuk pukul 10.00 WITA di gereja on. Asa parsidoho masude ruas doho punguan kor ama dohot kor ina ni huriata madohoti ulauni jala diingot bema tu akan nau majalo liturgi sia situa wilayah. B. Di Patupa Huriata do Natal keluarga di Ganuk Bagastabe pukul 10.00 WITA. Tajalo bema acara Natal keluarga sia situa dung sidung ibadah minggon. Bapungu pelea dohita di acara Natal keluarga si pasahatota tu gereja. C. Di Patupa Huriata do malam Natal tanggal 24 Desember 2021 masuk pukul 10.00 WITA di gereja on. Di borngin Natalon di Patupa do pasahatot dana sosial tu akka ruas ni huriata naum mabalu doho tu akka na yatim piatu laos papungu pelea tujul dohita bahet tu pakta tu sikola padita HKBP. D. Di Patupa Huriata do pesta Natal parjolo parningotan ni hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus di hari Sabtu tanggal 25 Desember 2021 masuk pukul 00.00 WITA di gereja on. Laos Patupaon ni Huriata do marulaon nabadia atau perjamuan kudus jala papungu pelea tujolo dohita bahet tu pakta tu ulao diakoni sosial HKBP. E. Di Patupa Huriata do pesta Natal paduahon parningotan ni hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus di hari Minggu tanggal 26 Desember 2021
masuk pukul sia 00 wita di garejaon. Laos dipatu pada ulaon maka tidak kon hapor siaon manang malua tu akka yana kota naung marguru di tahun 2020 sadaon. Jala papungu peliat tu jolo hita baik tu fakta tu radio bonapasogit HKBP. Disude akka ulaon perayaan Natal di garejaon totong mata ingot laho mangulahon protokol kesehatan ima memakai masker, menjaga jarak, jala, tidak bersalaman. Sadarion papungu peliat tu jolo dohita lao tu fakta tu diakoni ni huriatta. Napau nopon menjaga kebersihan gereja. Dihimbau kepada semua jemaat agar kita turut serta menjaga kebersihan di dalam gereja dengan membuang sampah masing-masing ke tempat sampah yang telah disediakan. 7. Ruas namar sahid. Perhalado dok sude ruas nihuria HKBP Tamarunang, manang yakor ruas namar sahid di Jabu, manang di rumah sakit. Setuhat tamana mangalehon pahamalumon dohot hai pason. Molo adong sian ruas ni huriata namar sahid di Jabu, manang di rumah sakit, asa di pabawa tu perhalado, manang tu padita. Ruas namar sahid, napar jolo, Agusta Kristine Borusianipar dirawat di rumah. Napaduahon MU Hutagalung dirawat di rumah. Napawaluhon ruas namarulang tahun. Perhalado HKBP Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun turuas ni huriata namarulang tahun siang tanggal 10 tolu saat tu tanggal 10 sia Desember. Setuhat tamana mangalehon pasu-pasu dohot gajang ni umur suang songoninang hahipason. Ruas namarulang tahun na berjolo Paul Jose Carol Panjaitan remaja tanggal 10 Desember sian wilayah 2. Napa duahon Inang Rustama Boru Hutasoid tanggal 15 Desember sian wilayah Tolu. Napa toluhon Inang WDS Boru Huta Barat tanggal 17 Desember sian wilayah Tolu. Poda Tolu ayat 10 di tangan nasiamu do gajang ni umur jala dihabirang nado hamoraon dohot hamuliaon. Napasiahon ulak tahun pardonga sarepeon. Perhalado dohot sudir wasli huria HKBP Tamarunang Pasahaton. Selamat ulak tahun pardonga sarepeon. Turuas na merayakan siat tanggal 10 tolu saat tu tanggal 10 sia Desember. Ruas na merayakan na parjolo keluarga Insinyur Yunus William Tuege Inang Erboru Gultom tanggal 10 Desember sian wilayah 2. Na paduahon keluarga HM Situpul Inang G Boru Lubat Tobing tanggal 10 Desember sian wilayah 2. Na patuluhon keluarga Situa TR Siaturi Inang Erboru Hutasoid tanggal 17 Desember sian wilayah Tolu. Napa opaton keluarga MP Sitorus ST Inang F Boru Barimbing SPD tanggal 10 sia Desember sian wilayah 2. Saya tu hatta mana saya toktong mangaleho pasu-pasu tu keluarga nasida. Na pasapuluhon ruas narotu par mingguan. Na parjolo di minggu tanggal 12 Desember 2020 sada di Gereja HKBP Tamarunang torop ni ruas naro 87 halak. Angka rumawi na paduahon parhepengon. Parhepengon ni huriata boy mata bereng di titik parhepengon na adong di hitabe. Songonima tikting ni huriata di bagasan mingguon tatangyak koma asa gabi pasu-pasu dohot las ni roha di hita terlumobi gabi hamuliao di goarni tuhata amin. Selamat hari Minggu tuhata ma nama masuk-masuk hita saluhutna.
Marede Mahita, Uhud Mata Papungu pilihan, Sada A, Sada B, Dohot pilihan Paduahon.
dameni debata na sumurung sian saluhut na roha imana mengaramoti akate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Akadongan sahuria nungata bege nakingan hasiringkas rapat huria adong didok sahalak reformator gereja Eklesia Reformata Semper Reformanda. Eklesia Reformata Semper Reformanda. Gereja itu harus terus menerus memperbaharui dirinya. Gereja itu terus harus berkembang. Gereja itu harus terus maju. Ima guarna Eklesia Reformata Semper Reformanda. Gereja harus terus memperbaharui dirinya. Marhitei mahamuakamang hamuakainang remaja napo sebulung adong akka peningkatan pelayanan. Tamulai matutu 2022 naroon partaian wilayah sisa lisa minggu mulai bulan Februari. Alai adong ketentuanna. Sada wilayah holana di wilayah manaro ditabaka parhalado. Nah sahalian pertangaian di wilayah sada, wilayah 2, wilayah tulu ro di ariih. Alai itu tahun 2022 holana di wilayah manaro ala ikon ingotot tado menjaga protokol kesehatan nang peta patupa pertangaian wilayah. Dungina mangihut nakingan ngata BG mariteaka namanja tikting nang pe di tahun 2022 kolom diakonia di warta jemaat kuanganon dihilangkan dan digabung di Kasuria. Nama dok sude aka program ni dewan diakonia dibuat ma hepengna sian Kasuria dang besian kas kolom diakonia khusus sude aka ulau ni diakonia nama nikir namar sahid dot akan asing nai namar hadomuan tu ulau ni sosial uangnya anggarannya diambil dari kas huria itu dibayar di padomu mak hepeng ni diakonia tu hepeng ni kas huria siani ma jadi gak bisa ada mual mak gak bisa ada pintu mak 2022 anggo taringot tu patu pahon anggaran biaya. Songonima joh mo kadongan na pinatorang taringot tu Eklesia Reformata Semper Reformanda asa sude hita ruas de kepeta marunang rap dohot parhalado ingotot tama 2022 HKBP Tamarunang harus terus menerus memperbaharui dirinya ima tadana hita huriana mangulu. Tabuka majamita di parmingguata Advent napau paton sadariom natar surat di buku Yesaya bidupitu ayat 10 tu 10 onom. Yesaya pitu ayat 10 tu 10 onom. Yesaya pasal 7 ayat 10 sampai 16. Saya akan baca dalam bahasa Batak. Hamuakamang hamuakainang remaja na posubulung boy memangihut di bagasan rohamu nabe. Yesaya pitu ayat 10 tu 10 onom akup nii. Didok Jahoba madok siahas songonon. Pangidom sadatadda diho sian Jahoba de Batam. Pangido sian banua toru manang sian banua kijang sahali. Jadi dina siahas dangolo au mangido asa unang huju ni Jahoba. Jadi dina si Yesaya wa tangi hong kamu ale pinoparni si David. Dang dope sae hamu paururuhon jolma dohot do de batakku naing lojon muna di bahini apala Tuhan isa diri mangaleho sadatadda di hamu ida gebe-gebean sada namar baju jala tumubuhon sada anak jala bahenun nama goarna Immanuel mantega doho situak niloba panganonna paima diboto mambolokon najat jelema milit naringgan aitagan so diboto dakdana kido pe mambolokon najat jelema milit naringgan tarulang matanui nani rajaan ni na dua raja hina biaranmu hamuakamang hamuakainang
Didok Immanuel dongat tama debata. Immanuel, Allah beserta kita. Kita sudah mengenal itu dan kita sering mengucapkan itu. Immanuel, Immanuel, kata kita, Allah beserta kita. Sekarang pertanyaannya, kita yang mana? Kita mengucapkan Immanuel, Allah beserta kita. Kita yang mana? Orang Yahudi mengatakan Immanuel, Allah beserta kita ketika dia membunuh Yesus. Bayangin. Orang Yahudi menyiksa Yesus, tapi dia mengatakan Immanuel, Allah beserta kita. Tapi pekerjaannya membuat hal yang tidak baik. Perang salib, para tentara perang salib di zaman dahulu mereka mengatakan perang suci. Tahu ya perang salib ya? Mereka memakai simbol salib ketika berperang. Mereka mengatakan Allah beserta kita, tapi membunuh orang. Bayangin, mereka berperang memakai simbol salib, itu namanya perang salib, perang suci. Mereka menganggap Allah beserta kita, Allah dibunuh jolma. Pasukan Hitler di Jerman, Nazi, ini pengetahuan umum dan saya pikir ini sudah sangat familiar dan saya yakin kita semua tahu tentang peristiwa Hitler. Adolf Hitler, penguasa yang bengis, kejam dan otoriter, membunuh kurang lebih 6 juta orang Yahudi di kamp pengungsian, bayangin. Tapi ikat pinggang mereka, ikat pinggang tentara Yahudi, tentara Adolf Hitler, maaf, ikat pinggang tentara Adolf Hitler tertulis Gott mit uns dalam bahasa Jerman. Gott mit uns artinya Allah beserta kita. Bayangin, mereka memakai ikat pinggang Allah beserta kita tapi membunuh 6 juta orang Yahudi. Sekarang kita yang mana? Betulkah Allah beserta kepada orang-orang yang membunuh itu? Betulkah Allah beserta orang Yahudi yang membunuh Yesus itu? Betulkah Allah beserta para tentara perang salib yang membunuh itu? Betulkah Tuhan beserta orang-orang tentara Adolf Hitler yang membunuh itu? Betulkah itu? Atau jangan-jangan kita juga seperti itu? Seolah-olah kita mengatakan debatado dongata HP taulahon akan nasohasea. Debatado dongaku HP taulahon doa dosa. Pos maroham, Allah beserta kita, tapi dilakukan kejahatan. Naing do bainota tuhat tai memihak kita nasala. Songoni do debata hamo kamang hamo kenang. Apakah sering kita membuat Allah itu memihak kita yang salah? Hamo kamang, hamo kenang, remaja napa subulung. Ini yang mau dibersihkan dulu pikiran-pikiran yang seperti itu. Itu makanya khotbah KPP mengatakan Immanuel. Apa sebenarnya arti Immanuel secara teologis? Supaya tidak ada anggapan dalam hidup orang percaya bahwasannya Allah beserta kita ketika dia melakukan yang jahat. Bahkan ketika dimulai zaman Covid 2020 yang lalu, kita ingat dulu, saya tidak mau pakai masker. Allah beserta kita. Tidak ada itu Covid. Tidak ada itu corona. Allah beserta kita. Bereng mak. Bahkan berkeliaran itu video-video seperti itu. Jangan mau orang-orang Kristen untuk menutup gereja. Allah beserta kita. Tidak ada itu corona, tidak ada itu Covid.
Ingat dulu 2020 bulan 4 kalau nggak salah itu, berkeliaran video seperti itu, seolah-olah dianggap Allah itu melakukan hal-hal yang tidak baik. Sekarang ditantang, ini logika kita Bapak Ibu semua. Hamu kamang hamu kenang remaja napa sebulung songoni manang nama sa ditrupukon ima si Raja Ahason ditantang Jesaya do ibana ala nungadong dua kubu kekuatan Asyur do Israel Utara. Ini dua kekuatan besar ini pada waktu itu. Israel Selatan, Ahas di tonga-tonga. Rosi Jesaya, Ahas, berpihaklah kepada Allah. Karena dia sudah kritis, sudah sekarat ini. Sempat dia salah ngambil keputusan, hancur. Dua kekuatan ini mau menyerang. HP Ahas atas Yahas. Apa kata si Ahas? Tidak mau. Saya tidak mau berpihak kepada Allah. Imanaking dipat orang turpukon. Dia lebih berpihak kepada Asyur, kekuatan dunia ini. Bayakon ma, Raja Ahas sendiri tidak mau berpihak kepada Allah, tapi tetap Yesaya mengatakan Immanuel. Hamu kadongan jala ido nanaing pesta honot tadi Natalon Immanuel jala di Paulak Muse di pada nai baru Matius 1 ayat 23 bahen ma guarnai Immanuel debatado dongata Allah beserta kita. Sekarang bagaimana kita mau memahami Allah beserta dengan kita, dalam posisi yang seperti apa dan dalam konteks teologi yang bagaimana, dalam pola pikiran seperti apa kalau dikatakan Immanuel Allah beserta kita. Hamu kadongan molidok Immanuel artinya Yesus Allah sendiri yang datang kepada manusia. Itulah Immanuel, Yesus Allah sendiri yang datang menyertai manusia. Konteks itulah Immanuel itu. Mulu di jamitau na KBP sonari tu akar ruas na Immanuel Allah beserta kita paboa Yesus debata taido naron waeng yang datang di ibadah kita ini, itulah yang menyertai kita, itu dia. Dang alani hapisarata daong, dang alani hamalota daong, dang alani tikos dihita daong. Bukan karena kebenaranmu, bukan karena kehebatanmu, bukan. Alai ala debata sadiri do di bagasan Yesus roibana tuhita on waengon. Immanuel, itulah Allah beserta kita. Oleh karena itu, kalau kita mengatakan Allah beserta kita, tapi kalau prakteknya hidup saudara tidak bersama dengan Allah, itu tidak Immanuel. Jangan sekali-sekali kita katakan Immanuel kalau hidup saudara jauh daripada Tuhan. Jangan sekali-sekali katakan Allah beserta kita kalau selama ini saudara masih bersama-sama dengan dosa itu. Jangan saya katakan saya Immanuel, tapi kalau hidup saya masih di luar Tuhan. Seperti tadi, 3 konteks sejarah tadi yang saya ceritakan tadi. Mereka mengatakan Immanuel tapi untuk membunuh. Itu tidak benar. Itu salah. Alani molidok Immanuel berarti hidup kita sekarang ini adalah hidup di zaman baru. Tuhat taido narap dohot hita, Tuhat taido natoktong mandongani hita. Kenapa Tuhan mengatakan Immanuel? Karena Tuhan tahu hidup kita ini terbatas. Misalnya adong ma nama ngapuli rupani imadalae ito dohot dohami marhabot ni roha itap ni ido dugi mulak ma adong nama dola marsait imada namburu say malum maparsahitonmu tuhata mama dauni unga tokinari mulak nama tu jabuna ay terus do ibana disi daong ikon mulak do ibana ala holan berkunjung manang nyakon holan ido. Itu artinya manusia itu punya keterbatasan atau terbatas waktu. Tidak selamanya orang yang datang mengapul itu di situ tinggal, tidak.
Itu makanya ada uang abang sayang, kan begitu ya. Tidak ada uang abang ditendang. Tika dong mahepeng na ih matutu abang na burju, abang na ganteng. Oh tahe. Ala neng do keluar hepeng na idagi. Ay dong memar fokus. Sana kau. Tiki sonang di bayan ma foto na idagi. Ah ibadah hasiaku tiki marhalet. Ay dong putus dipaturutton foto na idagi. Itu sebabnya tidak ada lawan yang abadi dan tidak ada kawan yang abadi. Yang ada hanya kepentingan yang abadi. Alai molo Immanuel. Tetapi kalau Yesus Tuhan, dia tetap bersama dengan saudara. Immanuel mengandung janji, dia bersama kita selama-lamanya. Manugut, Arian, Botari, Borngin, disiro debata di bagasmu. Tiki sonakko, tiki marsaito, disiro debata mamasu-masuho. Itu Immanuel. Karena Yesuslah sahabat sejati. Ido naneng ta pestao namo kadongan saha porsiaon di pesta Natal ta. Immanuel Allah beserta kita, itulah perayaan Natal kita. Untuk itu perayaan Natal ialah kita memestakan, kita mensyukuri Yesus yang Immanuel, Allah yang datang bersama dengan kita. Pesta Natal itu bukan mengucapkan selamat ulang tahun kepada Yesus. Kan begitu yang diajarkan kepada anak-anak. Makanya banyak juga lagu-lagu Happy Birthday Jesus. Banyak ajaran selama ini mengatakan kalau Natal itu adalah ulang tahun Yesus. Makanya anak sekolah minggu diajarkan selamat ulang tahun Yesus. Kalau ditanya ulang tahunnya keberapa Yesus itu, kan begitu. Kayak saya kan ulang tahun misalnya, atau si Paul Jose yang ganteng ini kan ulang tahun di minggu ini. Selamat ulang tahun Jose yang keberapa, kan begitu. Inang nyonya Sintua TR Sianturi Boruta Sawit, selamat ulang tahun Inang Boruta Sawit yang keberapa. Selamat ulang tahun Yesus. Ada yang bertanya yang keberapa, bisa kita jawab 2000 yang tahun yang lalu, kan begitu, untuk membela kan. Tidak pernah itu dalam Alkitab kita dikatakan selamat ulang tahun Yesus. Tidak pernah Yesus merayakan ulang tahunnya. Coba baca dulu Alkitab kita dengan teliti. Tidak pernah. Tidak pernah dikatakan Matius sekian, tidak pernah. Ya, Yesus merayakan ulang tahunnya di Hotel Aston berserta dengan para muridnya. Tidak pernah itu. Coba cari dulu di Alkitab kita ini. Jadi perayaan Natal bukan mengucapkan selamat ulang tahun kepada Yesus. Masa kita mengucapkan selamat kepada Yesus yang memberikan keselamatan itu? Justru Yesuslah sumber keselamatan. Kenapa kita mengucapkan selamat kepada Dia? Dia sumber keselamatan, tapi kita ucapkan selamat. Terbalik. Jadi perayaan Natal bukan merayakan hari ulang tahun Yesus. Perayaan Natal ialah kita merayakan Yesus yang hadir Immanuel di tengah-tengah kita. Amin. Pertanyaan mahita. Mulyate madiho Tuhan na mangaramo tingulu nami Immanuel doho debata na toktong rap dohot hami namian na mamasu-masu na mangaramoti na mangarajajari na marbudu-budu ngulu nami ngulu ni ruas tihuriam tiki sonang tiki susa tiki las roha tiki marukil ay disido ho Tuhan na toktong satia menjaga ngulu nami ido Immanuel Allah beserta dengan kami.
Immanuel doho Tuhan disudia ka parkerejuan ros di huriamu manang di dia pe akka ros di huriamon mangula kaulaon Immanuel doho na toktong mamasu-masu akka na pinatupa ni ros di huriam na martiga-tiga na marusaha dia ka usaha na sidabe na di pamaretan na gabe pangajari na gabe pangubati perawat di bidang kesehatan dohot na di bekerja di BUMN di bandara dohot akka ulaon ni ruas di huriamon Immanuel doho Tuhan sudia ka ruas di huriami hupasat hami matu tangan munabadiai nasida nueng na marukil dia kaulaon pahot maha porsiona nasida na bergumul dia pakapar rumah tanggaon lehon pakirimon tu nasida na toktong pai maimahon pasu-pasu para nakonon asi maroham Tuhan satu sadarion dang marnaloja nasida rap dohot hami mangidohon pangidoanon tuho Immanuel doho lehon benget ni roha lehon hasabaron ni roha asa toktong ruasmon Tuhan benget bisi may bana lam manik meningkat nang haporsyonna lam hehe nang parbinotuan na diho aka angginami na posubulong nong tikina berumah tangga be asi maroham patuduma sirokap nitod dito nasida dongan na mangulu aka yang nakonami sikola minggu remaja na posubulong nasida na marsikola dohot na kuliah naung mandohoti ujian jalanan yang ujian di mingguon oh matuhan na mangalun napistaran nasida akamanami nanami long nong pensiun nong lansia jagai ma parorot ma ngulu nasida Tuhan nunga hubege nakingan hasil ringkas ni rapot huria di minggu nasalpu ia huriam hakabe peta marunangon ikodo huriana mangulu na saya toktong memperbaharui dirina marhite aka program kerja dang tolap nami Tuhan mangulahoni yang gosoho mamasu-masu hami pargogoi hami Tuhan parhalado dohot ruasti huriam asa toktok kabi marsadani roha marsadani pikiran laho pasauton lomoni roham tu tahun 2022 tahun nagok sihirimon tahun nagok pasu-pasu hutangnya kok kami mamang akar rosti huriam na di bagasan hageloni pamatang Agusta Kristen Borusiani pardohot amanami MU Hutagalung asana homa madauni parsahito nasida hutangnya kok kami mamang akar rosti huriam na marulang tahun hatu tubuh doh parungan saripeon di bagasan mingguon pasu-pasu nang nasida luhutna hutangnya kok kami mamang ruas ni huriam na mangidohon hama malum parsahiton dina tua-tua nasida keluarga saragi boru pajaitan keluarga saragi boru hutahayan opung gersom boru natongon peak di rumah sakit homa manut tuhon inanamion saguru di homa Tuhan parngoluon opung gersom boruon sahat di homa nang todina sahat di homa nang ngoluna sahat di homa nang aka keluarga nasida asa toktong marpakirimo nasida rapdohoto hutangnya kokai mamang keluarga amang sihotang boru samosir natongon di bagasan habot niroha ala di 3 minggu nasalpu di jauh hodo na tua-tua boru ni inanami inang boru samosiron di bona pasogit asima roham Tuhan di keluargaon apuli nang sudia kapinopar ni dai nang naparjoloi manang sadiari keluarga mang sihotang boru samosir mulak tut makasaron madapoto naka keluarga dota kaulaon ho matutu patarosat di bagasan hipason atong Tuhan nang akaros di huriam nang mulak tu huta
dohot namar sakap pulak tu bona pasugit di bulan Desemberon. Tuho matutu hutangnya kok kami, huape kok kami, tu tanganmu nasun badiai aka padalanan nasida sahat tu bagas nasida ganuk. Atong mau lihat mariho, maherte Kristus Yesus saya martangiang. Amin. Marideta, hut mai tapa pengupila tu tujulo, bahet tu pata tu diakoni ni huriata.
matangnya kon mapeliata tu debata martangyang mahita ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haruruan di saluhut silon leho na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus hupasat hami masya na nilihon mi tu hami pelian nami tuho say jalo may gabe uap na husus di colom pasu-pasu may jalaramoti asa huparasya kami pelianon pati bulhon harajaon mutong-atongan ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam mutadahami gonang ni selen lehon mi tu hami asalam girgir hami mandok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale amanami na di Banua Gijang say pinorbadia maguarmu say Roma harajaonmu say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang leho matuhami sadarion hanguluan siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami una kami togihon tu pangunjunan pelua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya sima rohana marnida ho didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya dipasaor honma damena tutodim. Salam sehat madihita. Tajalo makamang inang remaja pasubulung. Acara tu tanggal 20 Natal keluarga asata patupama di Bagastabe. Molete madihita.